Урыстәыла инвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҳаҩсыз ашықәсазы Очамчыра ақалақь аҟны аргылара хацыркын ахәыҷбаҳча ахыбра ҿыц, уаанӡа иҟаз иажәхьаз рбганы. Уажәы аусурақәа акыр ишьақәырцалахьеит. Ахыбгьы ҟаҳҵеит, астенкақәа зегь ҟаҵаны, ашьыхрагь ҟаҵаны, шпаклиовкагьы зоны убри аҟынӡа инаҳгахьеит. Уажәы афасад ҳалагоит арԥшӡара, убри аҟынӡа ҳауп уажәы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба игәеиҭон аргылаҩцәа русура ахаҭабзиара зеиԥшроу. Иҳәатәуп ари ахәыҷбаҳчаҿы 100-ҩык рҭыԥ шыҟоу. Иҳаҩсыз ашықәсазы ахыбра аҟаҵара иақәхарџьын 40 миллион мааҭ, сынтәа иныхуп 59 миллион. Иааидкылан ахәыҷбаҳча ахархәара ахьрыҭара иақәхарџьхоит 137 миллион мааҭ. Ахада аусурақәа рцашьа ахә бзиан ишьеит. Аԥсны Ахада иахьа убасгьы дыҟан Бедиа ақыҭан. Араҟа Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҳаҩсыз ашықәсазы Тҟәарчали Бедиеи еимаздо амҩаду акаҭран ақәҵара иалагеит, аха аусурақәа рымҩаԥгара иаанарԥшит ҭыԥқәак рҟны аҭыӡқәа шыҟаҵатәыз. Убри анаҩсгьы џьара-џьара ихҵатәхеит ацҳа ҿыцқәа, уаанӡатәиқәа ахьажәыз иахҟьаны. Дара рыҟаҵаразы ареспубликатә биуџьет аҟнытә иоужьын 10 миллион мааҭ. Вот эти четыре моста, которые мы в данный момент строим, они не были предусмотрены инвестиционной программой, и поэтому, значит, руководство страны приняло решение профинансировать эти четыре моста. И практически мы в данный момент уже работы, как вы видите, завершаем. Два моста у нас уже готовы, третий уже на стадии завершения, и ещё один мостовой переход, он будет сдан вместе вот с тем первым мостом, на котором мы были. Цена контракта 9 миллионов рублей. Работы мы начали где-то около месяца назад. И, в принципе, если бы не погодные условия, уже бы, наверное, и неделю назад завершили. Но вся та неделя нам не давала работать. В принципе, мы уже всё завершаем. Ацҳақәа хҵаны амҩақәа андыриашалак анаҩс, иааиуа ашықәс азы акаҭран ақәҵара хдыркәшоит. Убасҟан иҟарҵазгьы бзиоуп, иахьагьы иҟарҵо бзиоуп. Ари, абри амостқәагьы зегьы ишахәҭоу иҟарҵоит, арҭ хәыҷык аамҭа рыҭатәуп, акәымзар. Не, ну мы не говорим о том, что это сегодня сделали бы и быстро ушли бы отсюда. Как положено. Даргьы ирдыруеит, ҳаргьы иаҳбоит, ажәларгьы тоже сами говорит. Ну, хәыҷӡак ачҳара аҟазар. Аиеи, иҟоуп, иҟоуп, ачҳара ыҟоуп. Мамоу, уи аха уажәшьҭа иҟаҳҵоит, уажәшьҭа иҟамҵакәа ҳзаԥырҵӡом ара. Бедиеи уи ақыҭа азааигәара инхо егьырҭ ауааԥсыра ирҳәеит арҭ аусқәа рымҩаԥгара иазыԥшуижьҭеи акыр шыҵуаз. Даара ибзиаӡаны аус иаҿуп, аусура идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иаҳҳәоит аиҳабы дуӡӡа иаҳабу. Ҳгәы иахәоит, ари шаҟа шықәса ҵуеи, абас даара идуӡӡан иҭабуп ҳҳәоит. Цәгьала иҳаман амҩа азыҳәан ҳусқәа, уажәы ибзианы иаҿуп, ибзианы ҳзыҟарҵоит. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит аиҳабыра зегьы, иаанхаз убригьы еиҭа иаҳдырбзиап ҳәа ҳаҟоуп, иахьагқәа ыҟоуп, аха уи аҟаҵара иаҿуп, иалгоит, ибзианы иҟалоит. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Тҟәарчал ақалақь аҿы убасгьы еиҭашьақәдыргылоит араионтә хәышәтәырҭа хыбра. Иахьанӡа ахархәара азырухьеит 117 миллион мааҭ инарыцны. Ахәышәтәырҭа ахыб ақәҵоуп, џьара-џьара аԥенџьырқәа ҭаргылоуп, ршьыхра иаҿуп аҭыӡқәа. Ахыбрақәа ахқәа рҿы иҟалоит аԥҟарҭеи атерапиеи, аԥсеиқәырхарҭеи ахшара-иурҭеи рыҟәшақәа, иара убасгьы аполиклиника. Ахада Очамчыреи Тҟәарчали имҩаԥысуа аусурақәа ахәшьара бзиа риҭеит. Иҟаҵоу жәбоит, Очамчыра араион аҟны ахәыҷбаҳча аргылара изҿу, иара ианаамҭоу иалгап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Хымԥада, иҟоуп агхақәа, иҳамҳәаргьы иашаӡам, иара араион аҟны Очамчыра акгьы Ҭхьына изҿу уаҟа ашкол ишахәҭоу ала инагӡахап. Ҷлоу иҟоу апроблемақәа ибзиаӡаны ижәдыруеит, Ҷлоуаагьы аӡы роуртә еиԥш аҟаҵара ҳаҿуп. Уаҟа агхақәа иҟоу ҳрылацәажәароуп. Егьырахь иахьа амҩақәа рҟны ижәбаз аҭагылазаашьа Бедиеи Тҟәарчали ацҳақәа ҟаӡамкәаны иара акатран ақәырҭәара иашам ҳәа ҳгәы иаанагон. Аԥара азыԥшааны аргыларақәа ирҿуп. Араҟа иҟоу аҭагылазаашьа жәбеит. Аамҭа иҳамоу иалагӡаны аусурақәа ирылгап ҳәа агәаанагара сымоуп араҟагьы. Иҳәатәуп Очамчыратәи ахәыҷбаҳчеи Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭеи ахархәара ахьрыҭара шазгәаҭоу иааиуа ашықәс аҽеиҩшамҭазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.